Аԥсы бзиа иабауа адгьыл, Аԥсны, ҳаишьцәа бзиақәа, ҳаишьцәа цыриқәа аҭоу аҿыпа ԥшӡа. Иааҭыҵын иаҳзааит иахьӡа Сасқьаԥа. Хынгәымза 23-24 рзы абаза жәларқәа ркультура амилаҭтә ныҳәа «Абаза» азгәарҭоит Черкесск. Актәи ахәҭа шьақәгылоуп акультуратә ҟәшала, аҩбатәи азкуп аспорт. Асасцәа рзы еиҿкаан амилаҭтә ҟазара азырԥшуа ацәыргақәҵақәа. Араҟа ачысхқәа ргьама рбар рылшон зегьы. Еиҿкаан илахҿыху акәашаратәи ашәаҳәаратәи ансамбльқәа рықәгылара. Аԥсны ахьӡала дықәгылеит ашәаҳәаҩ Альдона Цкуа. 2014 шықәса инаркны еиԥҟьарада арҭ амшқәа рзы аԥсуа-абаза милаҭқәа жәларбжьаратәи реиҿкаара «Алашара» аԥшьгарала инеиҵыху акультура-спорт усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Иара убас ԥхынгәымза 23 аԥсуа бираҟ амши агазеҭ «Абазашҭа» раԥхьатәи аномер аҭыҵреи еицазгәарҭеит Ҟарачы-Черкессктәи ареспубликаҿы. Аныҳәатә хәылԥаз аҿы «Бзиала шәаабеит» ҳәа раҳәауа дықәгылеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Егзақь. Ҳаднакылеит иахьа шықәсык, амҩа ҳақәгылан иахьа ҳаднакылт, ҳкультура, ҳхьабза, иааҵанакуа ҳабызшәа ҿыц-ҿыц ҳаҭаԥшхарныс, ҿыц-ҿыц ҳаҭалалхарныс, ахә иамоу рҵагьы шьҭыҳхарныс. Ауи аиԥш хәыцра ду сымам, егьи иазхасҵеит, дасузлагьы иԥны игәы аацҳахта, зымҩаӡугьы ҳаднакылта, ҳнапқәа абаркыта, гәылагьы ԥсылагьы ажәаԥхьаӡа иҳамоу, иҳзыхьчауата, аҟӡыра, аҟару иалоу рыҵагьы ҳрыбаӷьауата, ҳанасыԥ ахьаҩа ҳҭагылата ауи аиԥш мҩа реиша, мҩа ԥшӡа ҳамҩеисырныс. Ижәдырныс исҭахып, шәаргьы ижәдырит ауаса, багъьата ҳнапы иахьаанаӡазгьы ҳзааӡакәам, ауи ҳҽқәарныс аҵыхәа ҳҭагылап, егьи ҟасҵеит ауи ишҳзынарӡоз. Ҳхьабза, ҳаԥшӡарақәа, ҳсабиқәа рынасыԥ ҳҭахызҭын, аҩаҿҩыс ахьабзеи акультуреи, абызшәа ажәа ҵолеи аҟӡыра иаҵоу аҟара зегьы дгьарыԥшӡом, зегьы ауаа рҟаругьы ааинаҭом, ауи акәыԥта. Иаҳҭахыгьы аума ҳсабиқәа рынасыԥ духарныс? Ҳаншәи ҳабашәи ҳзырхьчаз, ҳхьабзақәа, ҳабызшәа, ҳкультура асабиқәа ирылаҳшәырҵар. Аныҳәа азгәаҭара иалахәын Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа хадара ззиуаз Аԥснытәи аделегациа. Аҭыԥҳацәа, аҷкәынцәа, аҵеицәа, аиҳабацәа, абас иԥшӡоу, абас иахӡыӡаауа збызшәа, иахӡыӡаауа культура, иахьӡыӡаауа қьабз, дгьыл ахаанагьы шәыхьрагьы иҟаӡам, наунагӡа, наунагӡа ари адунеи ахьынӡаҟоу шәаргьы шәҟалоит. Бзиала шәаабеит ҳәа хьахьа ишәҳәоз сҩызцәа рыхьӡала, Аԥсны аделегациа алахәцәа рыхьӡала салам ду ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Адунеи иахьыҟоу аԥсуа-абаза милаҭ иазгәарҭоит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Уи шәара ишәзеиԥшу, ҳазегьы ҳзеиԥшу ныҳәоуп. Ишәгәаласыршәар сҭахуп, ԥхынгәы 23, 30 шықәса рзыҳәаны, 1992 ашықәсазы аҭагылазаашьа Аԥсны ишҽеимз аҭагылазаашьа иреиҳаӡоу апрезидиум Владислав Григори-иԥа дызхагылаз аҽны ирыдыркылеит абираҟ. Иахьа ныҳәа дууп, шәаргьы шәбираҟуп, шәа шәбираҟ шакәу еиԥш, шәара Аԥсны шәџьынџь шакәу, шәыҩнаҭоуп Аԥсны, избан акәзар, иреиҳау азакәан аконституциа ҷырбоуп, дахьыҟазаалакгьы, ишыжәдыруа еиԥш, 56 ҳәынҭқар инареиҳаны аԥсуа-абаза ҳҵеицәа иқәынхо, ҳџьынџьуаа ықәынхо, иара аконституциаҿы иарбоуп иҟьаҟьаӡа, иахьыҟазаалакгьы атәылауаҩра имоуп Аԥсны атәылауаҩра ҳәа. Аԥсуа атәылауаҩра апаспорт уршаҳаҭгоуп. Уи иаанаго шәара шәыдгьылоуп, уи иаанаго шәаԥсынра шәара шәхәышҭаароуп, убрагьы ҳаиднакыло, бзиала шәаабеит ҳҳәаратәы алшара Анцәа иҳаҭәеишьааит. Ҳаидымзааит, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа! Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуааи абазақәеи рдиаспора ахьӡала дықәгылеит Аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа ахантәаҩы Ахмаҭ Хапаҭ. Аҳәпацәа уа сырҳәон, шьымҵәрақәа урахап, сшьынасыԥқәа шьардахап, ҳаигымхааит уи аԥсуагьы. Иаха, иахҵәа, ашәа бызшәала сцәажәар сҭахын. Вадим Николаи-иԥа, Анцәа уиныҳәа. Сара шанс сымам ашәа диалектлагьы аԥсуа диалектлагьы сцәажәар ахьӡ. Уахҵәа сгәы схәыцра ашәа бызшәала уцәажәа, уашьцәа урылоуп, уаҳәшьцәа урылоуп ҳәа снаҳәоит, абри ахьӡ маҷкгьы сҩашьаркынгьы исзышьырҳәа, саҭашәымҵан. Турциа ҳаап ҳара, 700 нызқьаара ашәа аԥсуа ашьхара. Зумаа зегьы хаҭа-хаҭала ҳалаҭа рысалам шьардаҭ ишәзаазга, абзиарақәа шәымаз. Уахҵәа ҳара иазгәаҳҭеит ҳбаираҟ амш. Баираҟ сара сгәаанагарала абра соуп, шьҭахьыла уԥшыр аҭоурых, хала уԥшыр уԥеиԥш, уҭаацәа, ууаажәлар, удгьыл, уԥсадгьыл, ухьабз, убызшәа, зумаа зегьы еидызкылауа хадаҭ иҳамоу, символ хадаҭ иҳамоу ҳбаираҟоуп. Наунагӡа Анцәа абрас ицырцыруа иаҳхаҵараҭа, ахыԥшымра амаҭа, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра амаҭа, абас ҳразҟы иалаиҵара. Аныҳәа аҳәаақәа ирҭагӡаны абыжьбатәи аспорттә хәмаррақәа мҩаԥган. Уаҟа еицлабуан 300-ҩык инареиҳаны Аԥсны, Ставрополь, Кисловодск иаҵанакуа аспортсменцәа. Аԥсуа-абаза милаҭқәа рныҳәамш есышықәса инеиҵыхны иазгәарҭоит. Уи рҽаладырхәуеит адунеи аҿы иқәынхо абаза жәларқәа рхаҭарнакцәа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Абаза ТВ.